Ciao tosi! Uela! Ermelinda, giusto in tempo pa a cena! Bonasera, sior Nicodemo! Tosi, a xe rivà Ermelinda! Gheto risolto col Tampax? Me so rangià. Ghe ne go fato uno co na foia de verza inrodoeà so na vecia spugna. Ma Dio, Lesi, semo drio tacar magnare? Oh, senteve, dai, do paroe che magnemo. E ora, visto che sta setimana ve si reativamente comportai ben, nesun toco del casteo ga ciapà fogo, vomito e merda dai coridoi sto giro no ghe ne xe stà catà, ve dago el permeso de fare chel festin bueo tra tuti del casteo.